I awo, Cadochi Kock ku deporte. E sindikato di futbolistanan profeshonal FIFPro a hasi un enkuesta ku 244 futbolista di 27 diferente pais, kendenan ta di akuerdo pa un di kuater kambio den un partido di futbòl. IFAB, ku ta e bord Asosiashon Internashonal di Futbòl, Yeto bai ta kontra pa un di kuater kambio. Ta e futbolistanan ta bai un ròl importante pa e di kuater kambio. Karera di Boulevard e aña aki a konta ku riba seis partisipante, manera di kustumber ku hopi mirones animando e koredornan. Pa sinku ora i trinta en punto a duna señal pa e di 55 karera di Boulevard start. E aña aki a wòrdu dediká na e persona ku a inisiá ku e karera, esta Harry Jansen. Na komienso por a mira nos top koredornan hunto, pero for di momento ku a yega Ritz Carlton, Ronald Staring ku a bin ku un otro strategia e biaha aki a bai laga e otro koredornan su tras komo un kuater pa sinku minüt. I Ronald ta sa di mantené e distansia aki te na finish, e ta bin gana e kareda. Ronald su tempo tabata 34 41, ku sigur ta un bon tempo. Tur esnan ku a kore ta tin un meta, esta yega finish. Dòkter Chang no ku su mihor tempo, pero satisfecho. De tijd was niet super, maar gezien de omstandigheden, de warmte, de wind en het tijdstip van de dag ben ik best tevreden met mijn tijd. En ik loop zoals je weet voor de fun, voor mijn patiënten, voorbeeldfunctie naar mijn vrienden, familie en patiënten. Maar ik ben blij, het was niet mijn beste tijd. Nee? Nee. De, de wind was het probleem? Ja, de wind en met name de warmte. Want de meeste lopen zijn 's morgens om 6 uur, half 6. Dit is de enige loop die 's middags is. Dus dit is eigenlijk de zwaarste loop, maar dat geldt voor iedereen. Ja, dat is wel. Maar je hebt de finish bereikt, dat is voornaamste. Ik heb de finish bereikt en levend en mijn hartje tikt nog. Berdad awe careda ta hopi duro, hopi solo. Ya, e pia laga bai trempan pero m'a luché te na ultimo pa m'a yega pero no riba su mes e careda aki ta hopi facioso. Bo mester sa con core, bo mester time bo mes na cada biradanan, e calor ta bini den bo cara despues trae bo lomba despues na banda. No e e careda aki ta parce parce pero e ta un careda mas duro y mas dushi si pa core. Ora bin ariba den e biento, con bai kese Beto? Wak adochi einan ta kaminda tur hende ta kumsa pensa no. Pero ya, e ta bèrdat ku einan ta duro pasobra e bientu dal den bo kara, tira bo di skeins. Ke men bo tin ku traha hopi kuné di banda pa bo bin ariba, si no bo ta keda wanta e bou, bo ta hisa pia bo no bin dilanti. E bientu ta duro. Einan bèt ta pèrdè poko tempu? Einan sigur mi a pèrdè hopi tempu mi mes. Di trempa mi a pèrdè tempu, pero einan mi a pèrdè mas. Mi a kana hopi nan bin ariba. Pero kontento tòg, kuantu e tempu ku bèt a dal awe? Awe mi dal un 49 haltu, pero ya, mi ta ta contento cu mi a yega, esey ta pa mi ta importante. Yega mi si yega. Exactamente. Pa cuminsa bo tin na un gran parti bo tin biento en contra, anto e calor, pasobra e carera ta cuminsa cinco ora y mei, pero bo mester ta hopi prome ke mena calor caba ta cuminsa afecta bo, y en bes cu bo ta lanta mainta bo ta fresco, awor bo tin un dia tras di lomba caba. Dus tur esei ta kontribuí ku bo kondishon por general no ta optimal. Anto na kaminda bo ta topa bo mes varios biaha. Bo bo ta yega bo ta bisa nunka mas. No, pero bo ta bai bek. Otro aña mi ta yega atrobe. Kier a gradisí organisadornan di e Boulevard Loop, ya ta hopi aña kaba nan ta organisando e, e patrosinadornan tambe, Ennia, Banco di Caribe, ku ta kere den nos siudadanonan saludabel. I den e kaso aki masha hopi partisipante me, entusiasmo grandi i ami ta basta na werki. Nos minister a keda basta cansá, pero el a cumpli.